Shalom adik-adik. Shalom. Shalom Kak Rifan. Shalom, Kak. Shalom Kak Rose. Shalom Kak Iga. Nah, katong akan sama-sama mulai katong sekolah minggu. Kak Esti ajak adik-adik semua siapkan hati, katong sama-sama menyanyikan lagu Yesus Kupanggil. Yesus Kupanggil, Yesus Kuundang, masuk dalam hatiku. Yesus Kupanggil, Yesus Kuundang, masuk dalam hatiku. Memimpin, menuntun setiap langkah hidupku, sucikan, kuduskan semua dosaku. Yesus Kupanggil. Yesus Kupanggil, Yesus Kuundang, masuk dalam hatiku. Yesus Kupanggil, Yesus Kuundang, masuk dalam hatiku. Memimpin, menuntun setiap langkah hidupku, sucikan, kuduskan setiap dosaku. Semua siapkan hati, katong sama-sama berdoa. Berdoa mulai. Bapa yang di surga, Bapa yang disembah lewat Anak-Mu Yesus Kristus, terima kasih banyak ya Bapa, karena Tuhan masih menjaga dan melindungi kami sampai hari ini. Kami akan memulai sekolah minggu kami, kiranya Tuhan Yesus memberkati dari awal, pertengahan, hingga berakhir. Terima kasih Tuhan Yesus, ampuni setiap dosa dan kesalahan kami. Haleluya, amin. Shalom. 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 Nah, masih semangat? Kak Esti percaya adik-adik masih semangat. Nah, Kak Esti ajak adik-adik semua di rumah untuk bangun berdiri, untuk sama-sama menyanyikan lagu Kasih Yesus. Kasih Yesus indah, indah, oh indah. Kasih Yesus indah, indah, oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku. Kasih Yesus indah, indah, oh indah. Kasih Yesus indah, indah, oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku. Nah, silahkan duduk adik-adik semua. Tiba saatnya katong akan sama-sama mendengarkan cerita dan firman Tuhan. Mari kitong sama-sama menyanyikan lagu Baca Kitab Suci. tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, beri haleluya, baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Shalom adik-adik. Shalom. Nah, masih semangat to? Nah, ini hari ketong mau dengar cerita baru. Semua su siap ko belum? Sudah, Kak Iga. Oke, kalo semua su siap, sebelum ketong dengar firman Tuhan, ketong sama-sama berdoa e. Mari kita menghadap Tuhan dalam doa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih Tuhan sudah menuntun dan menjaga kami, anak-anak kelas batita, kecil dan tengah, Bapa. Pada saat ini, Bapa, kami mau mendengarkan cerita firman Tuhan. Kiranya Engkau memberkati agar cerita firman Tuhan ini dapat kami dengar dengan baik dan dapat kami pakai dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Amin. Nah, adik-adik, sebelum Kak Iga bercerita, Kak Iga mau tanya, sapa yang masih ingat cerita minggu lalu? Sapa coba? Kak Esti masih ingat cerita minggu lalu ko sonde? Apa e? Kak Esti, sa su lupa, adik-adik masih ingat ko sonde? Cerita minggu lalu tu tentang satu bapa, dia punya nama Bapa Abraham. Nah, ini minggu ketong mau dengar cerita baru tentang Bapa Abraham punya anak. Nah, Bapa Abraham punya istri nama sapa e, Kak Esti? Bapa Abraham punya istri nama Sara. Nama Sara, Kak Iga. Nama Sara. Bapa Abraham dan Ibu Sara punya satu orang anak. Dia punya nama Ishak. Nah, Ishak ni yang baju hijau ni e, adik-adik. Jadi ini hari ketong mau dengar cerita tentang Ishak bertemu Ribka. Jadi, dahulu ni adik-adik, Bapa Abraham ni berpikir kalo Bapa Ishak ni kan su dewasa, Bapa Ishak ni su besar, tapi Bapa Ishak belum punya pasangan, Bapa Ishak belum menikah. Ya. Jadi akhirnya Bapa Abraham mau cari pasangan kasi Bapa Ishak, supaya Bapa Ishak menikah. Nah, akhirnya Bapa Abraham panggil Bapa Abraham punya orang yang Bapa Abraham percaya. Dia punya nama sapa e, Kak Esti? Dia pung nama itu Bapa Eliezer. Nah, Bapa Eliezer. Bapa Eliezer. Bapa Abraham panggil Bapa Eliezer ni untuk mau minta Bapa Eliezer cari jodoh kasi Ishak. Yang ini ni Bapa Eliezer, yang ini Bapa Abraham. Tapi Bapa Abraham minta untuk Bapa Eliezer cari pasangan tu bukan dari tanah Kanaan, tapi dari tanah Haran. Nah, tanah Haran tu yang dulu Bapa Abraham dong tinggal. Jadi, Bapa Abraham mau supaya ni cari pasangan untuk Ishak tu dari tanah Haran. Trus apa yang Bapa Eliezer lakukan e? Apa e, Kak Iga? Apa e? Nah, yang Bapa Eliezer lakukan, yaitu Bapa Eliezer langsung ikut apa yang Bapa Abraham minta. Langsung dong jalan dengan banyak orang ni adik-adik pi tanah Haran. Wih, dong banyak orang, adik-adik liat sa, dong ada banyak orang dengan ada bawa dengan 10 unta. Itu banyak ko sonde tu, Kak Esti? 10 unta, banyak. 10. Kalo 10, adik-adik bikin jari 10 karmana? Begini. Nah, banyak ka kalo 10 tu? Banyak. Akhirnya ni, dong jalan rame-rame tu, jalan talalu jauh mati. Akhirnya sampai di tanah Haran. Akhirnya dong sampai di tanah Haran, adik-adik. Nah, Bapa Eliezer ni sampai di tanah Haran, Bapa Eliezer bingung mau cari pasangan yang karmana e untuk Ishak ni. Akhirnya Apa yang Bapak Eliezer lakukan? Bapak Eliezer berdoa, adik-adik. Kalo berdoa, sikap doa karmana, adik-adik? Nah, ke Kak Hesti begini ya. Nah, Bapak Eliezer akhirnya berdoa di Tuhan. Bapak Eliezer ini minta supaya Tuhan tunjukkan kalo ada perempuan yang datang kasi minum air di ini Bapak Eliezer dong, kasi minum air di unta-unta, dia su yang akan jadi Ishak punya pasangan. Oh, begitu e, Kak Iga. Iya. Jadi Bapak Eliezer su berdoa abis ni, tiba-tiba ada datang satu nona cantik. Yang ini ni adik-adik bisa lihat dia pung gambar. Dia punya nama sapa e, Kak Hesti? Kak Hesti tau ko sonde dia pung nama? Nama tadi Kak Iga su kasi tau. Di awal tu Kak Iga ada kasi tau dia punya nama. Nama Ribka. Ribka. Nah, akhirnya ini perempuan yang nama Ribka ni dia datang to, dia datang ni, dia mau ambil air di sumur. Nah, jadi Bapak Eliezer minta air ju di ini Ribka. Dan apa yang Ribka lakukan? Ribka kasi Bapak Eliezer air dan Bapak Eliezer minum air. Tapi adik-adik, bukan hanya itu sa, ini Ribka bukan hanya kasi di Bapak Eliezer saja, tapi Ribka juga kasi di itu unta-unta tu, Kak Hesti. Oh. Unta yang tadi ada berapa le? Ada 10. Nah, Ribka juga kasi di itu 10 unta, Ribka kasi air di itu 10 unta yang ada banyak tu. Ribka baik e, Kak Iga. Asli ya. Ribka kasi air di dong. Nah, jadi pas ini Bapak Eliezer liat Ribka buat itu, Bapak Eliezer pun bersyukur, Bapak Eliezer puji Tuhan kalau Tuhan sudah tunjukkan pasangan untuk Ishak. Ishak. Nah, akhirnya ini Bapak Eliezer dengan Ribka dong pi pamit di Ribka punya bapa. Ribka pung bapa nama Betuel dengan Ribka punya saudara nama Laban. Nah, dong sudah pamit dan akhirnya Ribka dibawa ke tanah Kanaan bertemu dengan Ishak. Ishak. Akhirnya adik-adik, Ribka dan Ishak hidup bahagia. Bahagia. Nah, itu kotong pung cerita ini hari. Trus, apa yang bisa kotong belajar dari ini cerita e? Apa e? Nah, adik-adik, sama seperti Bapa Eliezer tu, dia pas Bapa Abraham minta untuk pi cari pasangan kasi Ishak, ni dia belum tau pasangan yang karmana, tapi dia langsung ikut, dia sonde tolak, dia langsung ikut untuk pi di tanah Haran. Nah, itu adalah sikap dari Bapa Eliezer yang taat. Nah, karna Bapa Eliezer ni dia taat, dia ikut karna dia sudah yakin kalau Tuhan akan buat ini berhasil, ini cari ini pasangan untuk Ishak. Dan memang betul, Tuhan pun buat berhasil. Nah, adik-adik semua juga harus bisa jadi anak-anak yang taat. Jadi adik-adik harus taat dengan orang tua dan ikut apa yang diminta. Dengan ketong taat, berarti nanti Tuhan akan buka ketong pung jalan, Tuhan akan sertai ketong juga. Nah, ini ketong pung cerita ini hari, adik-adik semua harus jadi anak yang taat. Amin. Amin. Nah, adik-adik, tadi katong sudah sama-sama baca firman Tuhan, sudah sama-sama dengar cerita. Nah, mari katong mengakhiri katong punya sekolah minggu hari ini dengan menyanyikan lagu Bapa Terima Kasih. Bapa, terima kasih. Baik, adik-adik semua, mari katong mengakhiri katong punya sekolah minggu dengan doa. Kita berdoa. Ya Tuhan, Allah Bapa kami dalam kerajaan sorga, Tuhan Yesus yang baik bagi setiap kami, Bapa. Sekarang kami telah selesai sekolah minggu, kami telah selesai memuji nama-Mu dan juga mendengarkan cerita firman Tuhan. Tuhan Yesus kiranya memberkati setiap kami, anak-anak yang ada di rumah, untuk kami bisa menjadi anak-anak yang taat, Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus, mengampuni salah dan dosa kami, kami akan melakukan aktivitas kami berikutnya. Tuhan Yesus berkati. Haleluya. Amin. Satu, dua, tiga. Shalom.